السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم كتابه العزيز: وما ربك بظلام للعبيد. والصلاة والسلام على النبي رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, ngarinjiyao harimwa épisode ikao ze épisode zinu ngizo épisode ndraru. Ngasina épisode ndraru, ikao ngazidjo utolwa ndeze ntsihu zinu zadungana kazina ulatsa wakati. Leo ngarimnikaoni épisode numéro 1, maudu, inshallah taala, mercredi rimnikeni épisode numéro 2, et jeudi, inshallah taala, rimnikeni épisode numéro 3. Ze épisode ngizo ndraru, tsina ndo redjeza ze ndrongoo hakuu. Ye titre yaheze épisode zinu yo hambwa udhuluma oharimwa o Usilamu, neze qualité, neze daraja za udhuluma. Udhuluma oharimwa o Usilamu, neze qualité, neze daraja za udhuluma oharimwa o Usilamu. Hayizo naribuwe mashishiyo ndo rishiye ze darasa zinu. Udhuluma nguwona qualité 20. Dhuluma nguwona qualité 20, 20 qualités. Harimwa Usilamu udhuluma. Ngapvo udhuluma ya uka mndru hadhulumu mwananya mba hindru. Uka hudhulumu mwananyaho mba hindru. Ngapvo udhuluma ya ukana hudhulumu mwananyaho ya ukana humkaza ndrabo. Yo dhuluma. Ukaza mwananyaho ndrabo ili umpvwesheo. Yo dhuluma. Ngapvo dhuluma ya ukana mndru hashiriki Mnyezi Mungu. Yo dhuluma. Ngapvo dhuluma ya ukana mndru hadjidhulumu waye. Mndru hadjidhulumu waye, yo dhuluma. Ngapvo dhuluma ya ukana mndru ngudhulumu mdrumshe, mndru ngena ndruwashe wayili, ngunikwe mdzima ze haki, e mdzima katsumnika. Yaani ngodhulumu e mdzima, inu dhuluma baina ya mdrumshe au mdrumme. Ngapvo dhuluma ya ukana mdrumshe ngurendwa ndjema, halafu katsu reconnaître ze ndjema e mdrumme yamfanyia, iyo dhuluma. Ngapvo dhuluma ikao ngayonesao mdrumshe udjitoleyo, wandzo mdrumme, ufanyo haina zofanya. Yalekezize mdrumme, pvahe mdrumme katsu reconnaître ze ndjema e mdrumshe yamfanyiao, iyo dhuluma. Hayizo dhuluma oharimwa o Usilamu nguwona qualité. Narinjiye oharimwa e mada, hauka tsamba ngiyona épisode ndraru. Ngamwandiso, tsisa tsimfanyiani en bref, uka ngiyo yindji, ngapvo udhuluma ka udhulumu mwananyaho mba hindru, udhulumu mba hindru djau, ngapvo udhuluma uka hudjidhulumu, ngapvo ka udhulumu dje shiriki, ngapvo udhulumu kaza mndru ndrabo, izo pia tsimwambiani en bref. Apvasa ngamdjiyo ndzima ha ndzima, neleze ze qualité 20 za dhuluma oharimwa o Usilamu. Eya mwando, ye dhuluma numéro 1 oharimwa o Usilamu, nde mndru yashiriki Mnyezi Mungu. Inu nde dhuluma numéro 1 oharimwa o Usilamu. Haina mndru yashiriki Mungu, wo hafanya dhuluma ndziro. Ikao, e dalili oharimwa e Qur'an, Suratu Luqman. Suratu Luqman, Luqman hakahusiya e mwana hahe, hamwambiya ukana: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. E mwane, utsishiriki Mnyezi Mungu. Hauka ho shiriki Mungu, iyo nde dhuluma nkuu duniani. Kapvatsi dhuluma nkuu hama ushiriki Mungu. E ushiriki Mungu indri? Shirki ndo mndru djaaliya Mungu namba indru ya saya. Shirki ndo mndru enda yaone mngangi. Yapvo hambwa shirki. Yapvo hudhulumu. Yapvo yo hambwa hufanya dhuluma nkuu. Hauka kudja amini Mnyezi Mungu, sha huamini ye mngangi. Sha kudja amini Mnyezi Mungu. Hayizo hofanya ugangi, hwenda waone mngangi, yo hambwa shirki. Ho mndru ka haina za mhundra, katsu amini, uka zila pvo Mungu dju. Sha tsu amba zinu zinihundra sababu dja, sababu dja, katsu amini Mungu. Shirki, shirki ngiyona ndrongoo zindji. Ngapvo wandru pvoko ngwaona hirizi. Halafu mndru ngurenga uka, henda hundrwa ni baya, halafu nguhambiyo ukana, tsidiwaza e hirizi. Yaani, harenge ukana e hirizi ila nde ya mhifadhwi ne mabaya. Yapvo hashiriki, hadhulumu e haki ya Mungu. Haukana e umhifadhwi Mnyezi Mungu, sha tsi hirizi. Hayizo shirki, yinu ndziro, haukana ngodhulumu e haki ya Mnyezi Mungu. Iyo nde maana pvoko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa hadithi al-Qudsi, be sha ngiyo na udhaifu mbapvi, sha idja qualité zindji. Mnyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudsi ya ukana: أنا والإنسان والجن في نبأ عظيم. أخلق ويعبد غيري، وأرزق ويشكر غيري. Mnyezi Mungu hamba, ndami no wanadamu ne madjini, ngasi harimwa habari za bizari swafi. Mnyezi Mungu hamba, ngasi harimwa habari za bizari. Sababu ndri, mimi Mnyezi Mungu ngamuumbo, no wanadamu ngwaabudiao mndru adjitso tsi ndami. Kwatsuni amini zangu. Ngapvo wandru waka kambilwa ka womba dua. Ye wona peti za dua, kamtawana za dua. Yaani, ngudjo amini zahe mgangi, rahana zila zahe dua, ya ukaya ombe Mungu. Ngudjo amini za ugangi, rahana Mungu. Subhanallah. Haiso, Mnyezi Mungu hamba, ngwani, tsiwaumbu, ngwaabudiao mndru adjitso tsi ndami, ngwaabudiao madjini, kwatsuabudia Mungu. Mnyezi Mungu hamba ndrini, أخلق ويعبد غيري، وأرزق ويشكر غيري. Mnyezi Mungu hamba, ngamwaruzukiyo, ngamwanikao ze riziki zahangu, baada yapvo ngwashukuriao mndru adji. Mngu ngurinike mariziki, sha karitsushukuru Mnyezi Mungu ramwabudia. Mnyezi Mungu hamba, خيري إليهم نازل, ze ndjema zahangu, ne mariziki yahangu, no unono, ngamtsingo wereya. وشرهم إلي صاعد, ne zembi zahao ngwatsingo ziheza ohangu. Yaani wanadamu, ngo djumotso tsi mbambi, ndawo ne madjini, djumotso kufuru Mungu, zembi izo zebaliwa ne malaika, zebehwa iho, Mungu yambilwa ka fulani fanja fanja, na Mungu aziwono, sha ngoridiza ndziwa, na pvala Mungu ngutsorudi tsena, yenike wanadamu ze kheri. Mnyezi Mungu hamba ndrini, ye mndru udjo tubia, ngamdjo mrengo hangu mi Mnyezi Mungu nimwandze. Edjo niaswi, tsina humtsindza twamaya, neze rahma zahangu. Ngamdjo mnika mna pvandza, ili nimrekebeshe, nimnike dalao la imani, mpaka nimredjeze hangu. Ya Allah, badi Mungu na irumbi. Mungu hamba, edjo tubia mdjo mwandza nimnike nimredjeze hangu. Edjo niaswi, aharo tubia, tsina humdunga, nimtsindze twamaya neze rahma zahangu, ngamdjo mnika mna muda tsena, ili ndjo humlekeza, nimtre imani, hauka أنا طبيبهم. Mnyezi Mungu hamba, mi nde docteur waho wanadamu, niwatreshe imani. Allahu Akbar. Badi Mungu na irumbi na rahma. Haiso dhulma, eya mwando, usahwele uka dhulma ya mwando, shirki. Omndru shiriki Mungu, inde dhulma ya mwando. Ngapvo wakomori wendji, wakusubuti wamba le kalima linu. Haina mndru yamba le kalima ilo, ngandzao yambe astaghfirullah, yatimize nkado djanaza kamili. Ngandzo mahala wakantsi yapvo. Eka uparo wamba le kalima ilo, ngandzo udjani astaghfir. Wambe astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu nisamihi, ba tsiparo wamba le kalima linu. Enda lipvi? Ngapvo wandru wakusubuti wakaza Mnyezi Mungu, wambia Mnyezi Mungu ka ye dhwalimu. Na Mnyezi Mungu yakadhulumu. Ngapvo wandru wakusubuti mndru ambia mndru kana, Mungu ngudjo hudhulumu, dje namna wanidhulumu. Subhanallah. Ilo dhambi dziro. Yapvo hudeya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yakadhulumu mndru. Halafu ngombiyo mndru yahudhulumu. Ngapvo mndru yahuhibia mba hindru mathalan. Haurenge mhogo, haurenge mapesa, haurenge ya mba hindru, haurenge ya ndrovi, haurenge ya tsidjidje. Halafu ngosubuti wambe, heni mndru yahibe mbe ndru yangu ila, Mungu namdhulumu, dje namna mndru wo yanidhulumu. Ilo dhambi dziro. Tsena ngapvo udjani raka mbili za tauba. Haswa ndo wadzadze namdo contrôler makalima mwambao. O wadzadze namcontrôler. Utsisubutu wamba le kalima ilo tsilo. Ili tsena. Swali raka mbili, utsahe tauba, oha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahusamihi, hauka iyo hatwari, ndziro, hosubuti, wambie Mnyezi Mungu kayadhulumu mndru, na Mnyezi Mungu yakadhulumu, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, وما ربك بظلام للعبيد. Mnyezi Mungu yekadhulumu eshiumbe shahahe. Yapvo ngandzao eni yamba le kalima ilo, mndru yatsahe tauba na istighfar yatsiliredjeze tsena. Tsi basi. Nirisari roha oharimwa e partie ya pvili, ya mwando ya ukana dhulma ushiriki Mungu. Yapvo ritsishiriki Mungu, hauka Mnyezi Mungu yekadhulumu eshiumbe shahahe, hariumbu, ridje rimuabudiye, ridjuwe ezabidi rifanye. Ngarindjiao harimwa e numéro 2 ya dhulma. Numéro 2 ya dhulma, ya pvili, nde haina mndru ikao hakaza mwisilamu ndrabo. Yo dhulma ndziro. Dhulma, pvo ngatsoka waswili, haina yapvo ha mndru mba hindru, ye dhulma iyo, o usilamu ngawambao dje, izo pia ngizo, ngatsoka waswili, na haina mndru ikao hatrina mndru fitina, ne ulona haki ya mndru, mndrumshe au mndrume, au mwananyaho, mba hindru, watsumnika. Yo dhulma ngari waswilio, sha ramba, ngizo catégorie 20. Ngarindjia harimwa ya pvili. Ya pvili, numéro 2, oharimwa ze dhulma, zilo na madhambi ya hadju tsena. Dhulmu nde mndru yakaza mwananya isilamu ndrabo. Namnadje? Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, we swahaba Mtrume, ngurambio kana ndrongo ndraru, tsizilauza tsihundru ndrongo faida nkuu. Ali nde wamba. Hamba ya mwando. قال علي رضي الله عنه: لقد ذقت الطيبات كلها فلم أجد أطيب من العافية. Ali hamba ukana, tsilauza ezindru zidjipvao duniani pia, ndjahundra mba hindru idjipvao ndro hama unono. Kapvatsi mbe ndru idjipvao yatrende ya unono. Hauka eka mndru nge mwade, besho hanikwa maele yadjipvao, yo kadjipvi ndro. Mndru hanikwa tsidjindri, hanikwa saladi, ngodjolona kalitsudjipva, hauka ngawe mwade. Haizo kapvatsi shahula shidjipvao duniani hama unono. Mnyezi Mungu narinike unono, ya Rabbal Alamin. Haina ulo mwade, Mnyezi Mungu amtole mabwade yao, ya Rabbal Alamin. Haina mndru ulo mwade, hodahoni, rolo mo lapitali, Mnyezi Mungu nawatole ze mbwade, yaritole ze mbwade sontsi pia, haina mndru